Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, kembali lagi di Danu Connect Channel. Oke, pada video kali ini kita akan belajar bersama cara crimping kabelan yang baik dan benar pastinya. Nah, di sini saya sudah menyediakan bahan-bahannya. Di sini ada kabelan Cat 6, produknya dari Belden. Kemudian juga ada RG45 yang Cat 6 juga. Jangan salah, kalau misalnya teman-teman pakai kabelan yang Cat 6, RG45-nya juga harus yang Cat 6 supaya nanti untuk kecepatan dari transfer datanya 1 Gbps. Oke ya. Kemudian juga saya sudah sediakan konektor untuk covernya, cover konektor. Nah, nanti cara pasangnya adalah seperti ini. Nah, ini nih supaya nanti hasilnya lebih rapi, teman-teman. Kemudian juga saya sudah sediakan multi tester RG45 dan bisa juga untuk RG11. Nah, yang terakhir kita persiapkan juga untuk crimpingnya ya. Ini crimpingnya saya pakai yang standar yang harga 50 ribuan. Tapi sudah lumayan cukup dan oke ya untuk crimping kabelan. Oke, nah untuk saat ini kita akan belajar pengkabelan dengan tipe stretch. Nah, untuk saat ini untuk RT/RW-net ataupun juga untuk jaringan-jaringan internet yang biasa dipakai, banyak kan sekarang udah pakai untuk tipe kabelannya, pengkabelannya itu dengan tipe stretch. Nah, teman-teman juga perlu ketahui juga untuk stretch itu kita coba sambil dikupas dulu ya. Ini cara gunainnya. Si giginya ini, dia di depan ya. Jadi caranya kita kupas dulu pakai pasang saja. Tarin. Oke, ini sudah terkupas. Nah, di dalam kabelan Cat 6 ataupun juga Cat 5 ataupun juga Cat 5A ya, itu ada 8 serat, teman-teman. Ada 8 serat, yaitu dengan ada 8 warna. Ada putih orange, kemudian putih hijau, putih biru, putih coklat. Nah, nanti akan kita silang warnanya. Caranya adalah ini kita luruskan dulu. Untuk warna yang pertama kita pakai putih orange ini ya. Kemudian juga putih hijau, nanti kita silang dengan putih biru. Putih orange, putih hijau kita silang nanti dengan yang biru. Nah, putih biru kita silang dengan yang hijau. Oke ya. Terakhir kita kasih yang putih coklat. Bisa sambil dipegang seperti ini sambil kita luruskan, teman-teman. Setelah lurus, itu kita langsung potong saja. Nah, cara mengukurnya adalah seperti ini, teman-teman. Kita kira-kira saja. Nah, ini seperti ini. Nah, jadi kita potong sampai kira-kira seujung tembaganya ya, tembaga yang dalam, yang ini. Kelihatan ya? Jadi yang dalamnya ya. Oke, tapi kalau misalnya sudah rapi kayak gini, kita masukkan saja dengan cara si posisi tembaganya itu di atas. Seperti ini. Nah, untuk yang Cat 6 ini kita ada ini tambahan.
Cara gunainnya adalah ini kita masukkan supaya rapi. Jadi bedanya yang Cat 6 dan yang Cat 5 ataupun juga Cat 5a ya teman-teman. Ini ada alat tambahan buat konektor, dimasukkan ke dalam konektor EJ45-nya. Oke, nanti kita luruskan dulu. Kalau misalkan sudah dirasa si kabelnya, serat-serat kabelnya itu udah pada mentok ke ujung, ini langsung kita crimping. Lihat posisinya, si mata buat potong ini di depan, kemudian si buat alat crimpingnya yang ini itu dia di belakang, dengan posisi si edge-nya ininya si tembaganya di bawah ya. Oke, baru di trim ya. Oke, sudah cukup. Terakhir kita pasang untuk si cover konektornya supaya rapi ya. Oke. Nah, ini dia hasilnya, sangat rapi sekali, kayak pabrikan ya teman-teman. Oke, kita coba yang satu lagi. Sama. Warnanya juga sama. Luruskan lagi, luruskan, dan ini sambil diluruskan, ini sambil ditahan ya. Warnanya seperti orange, putih hijau, silang dengan biru, hijau silang dengan biru, putih biru silang dengan hijau. Tadi yang di konektor yang pertama juga sama, dan yang kedua juga sama. Kita potong sesuai ini ya, perkiraan saja. Nah, kalau misalkan teman-teman baru belajar, ini tinggal diukur sampai kira-kira posisi si tembaganya ini kita alokasikan yang di dalam, bukan tembaga yang luar ya. Ini yang dalamnya kita potong sesuai dengan tembaga yang ada di dalam. Ini langsung dimasukkan dulu ke sini. Ini untuk part tambahannya. Jadi kalau yang Cat 6 itu ada part tambahannya seperti ini, kecil ya. Jadi kalau teman-teman beli Cat 6 nggak dikasih ini, itu berarti bukan Cat 6 teman-teman. Jadi Cat 6 itu sekarang ada tambahan seperti ini ya teman-teman. Ini saya gunakan produk dari Belden. Coba lagi, masukkan. Nah, jangan lupa si kulit kabelannya ini, dia posisinya harus di dalam teman-teman. Jadi supaya nanti di krim itu dia terjepit dan kuat sepasnya. Oke ya. Ini dirasa sudah oke.
Jadi si serat kabelnya itu udah masuk semua ke dalam, sudah mentok. Nah, baru kita crimping. Nah, sudah ada suara klik. Nah, itu berarti sudah oke. Oke, kita rapikan lagi. Nah, ini dia hasilnya seperti ini. Sangat bagus sekali, sangat rapi. Kita coba cek hasilnya, apakah berhasil atau tidak. Caranya kita colok dulu, satu ke sini. Yang satu ke sini ya. Cara tesnya, ini hasilnya nyala semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, hasilnya oke, bagus sekali. Cara ceknya, kita scan pakai multitester. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, ini urutannya harus berurut. Kalau misalkan ada mati salah satu, berarti hasilnya gagal, teman-teman. Karena ini hasilnya sudah oke, berarti kita berhasil membuat crimping kabelan Cat6 FG45 dengan tipe kabelan Cat6, kemudian juga FG45-nya dengan tipe Cat6 sudah berhasil dan bisa teman-teman coba. Jadi tadi untuk kesimpulannya adalah ketika tadi kita mau mengkrimping kabelan ini, ketika kita mau crimping kabelan yang Cat6, edge-nya kita harus pakai yang Cat6 juga, supaya nanti hasilnya itu transfer datanya tidak turun, teman-teman. Jadi kalau misalkan transfer data lokal ya harus ya 1 GB seperti itu. Dan itu juga nanti dipengaruhi dari segi routernya ataupun juga switch-nya, teman-teman. Kalau routernya belum Cat6, kita pakai Cat6 juga hasilnya ya tetap 100 Mbps, nggak bisa 1000 Mbps seperti itu. Jadi itulah cara crimping kabelan yang baik dan benar dengan tipe pengkabelan stretch. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat teman-teman yang lagi belajar bagaimana sih cara membuat mengkrimping kabelan yang baik dan benar gitu kan. Mudah-mudahan dapat dipahami. Kalau misalkan masih ada yang kurang jelas atau perlu ditanyakan, mau sharing-sharing, boleh komen di video di bawah. Terima kasih dari saya. Jangan lupa untuk support terus channel ini supaya lebih maju lagi dan saya lebih semangat lagi untuk membuat video-video tutorial lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.